Benim savaşım yeni başladı. Sungur. Hadi dışarıda bekle kardeş. Emir Saadettin Köpek sizi kervansarayda bekler Sungur Tekin Bey. Ruhlar her zaman güçlünün yanındadır, akıllı olan. Sulh korkaklar içindir. Sulha yanaşan erliğini de, ruhunu da kaybeder. Sulh, zayıfları aldatmak için bir oyundur. Elbet bir gün bitecek. O vakit karşınızda yine beni bulacaksınız. Senin bu obadan çıkmaman için elimden geleni yapacağım Noyan. Elinden geleni ardına koymayasın. Yedi ceddinizi kurutacağım. Ertuğrul'un evladını anasının karnından söküp almadan ölmeyeceğim. Başlığı öttürüp ahaliyi kurtardım beyim. Eyvallah. Tanrı seni korusun. Amin. Gördüğün gibi Ertuğrul Bey'im, bu bereketli topraklar, bu zulüm altında inleyen ahali, hakkın sesini hakim kılacak bir bey bekler. Bu toprakların, bu ahalinin gönlünü fethedecek bir bey. İnşallah vakti gelince yiğitlerinle, şanlı kayı obanla ebediyen buralara gelirsiniz. İnşallah Derviş Mahmut. Beyim. Elin. Çok şükür iyileşti Turgut. Hey maşallah. Buranın havası suyu bize yaradı beyim. Buranın her bir şeyi bereketlidir beyim. Gökten rahmet yağar gibi haçlı yağar. Derviş Mahmut kardeşin dediği gibi kurbanın olalım. Geç kalmayalım buralara dönmeye beyim. İnşallah en kısa zamanda geleceğiz Mamsi. Derviş Mahmut. Buyur beyim. Bu ahalinin hali ne olacak? Olanların kokusu çabuk yayılır beyim. Gayrı onların hayatı tehlikede. Hoş geldin Sungur Tekin Bey'im. Sonunda seni dünya gözüyle görmek şerefine nail oldum. Buyur hele.